Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga daw ti Biyernes kakailian 11 apo ti mabilang idi bulan ti Agosto 2023 at tuy manay na po ti programa Damdamag ni Berto. Dede apo ti bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, kadwa tayo ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idasarmi apo di damag, nga amumi nga manginformar, kaya namumi apo nga pakaseknantay asa nga pada. Amuyo ka di apo nga dati kadadakkelan, nga tourist destination ti Hawaii, ti Maui, gagiyim keng kaabsat, ha? Idi kalman, nakainuman tayo apo ni Mr. Chris Palacio, nga nangilawlawagan na apo, no kasanungan na pasamak ti Uram, kasanungan na kadanon, kadagiti residential area, together with pasdek negosyo, gagiyim keng kaabsat, ha? Ken nairaman di balay na Uram, gagiyim, ha? Idata apo, agingga kadigitoy, ha? Adu pay laeng kano apo digitay mapukpukaw nga tattao sa andapay nga nagmimit ka digitay kapamilyada gagayim kabsat adamit din sumagmamano natuntundan no sa dinot ayan digitay kapamilyada kakabsat ama inada gagayim ya maki-update tayo manen maminsan pay ijay lahay na Maui Hawaii gagayim kabsat kalpasan apo ti 24 nga oras nga naudi apo nga nangalat tayo iti update ya babayin met laeng kani Mr. Chris Palacio gagayem keng kabsat iti sabali nga bangir digiti hog racers diri agtartaraken ti baboy especially digiti backyard racers gagayem keng kabsat ag problema da apo iti kababan apo manen ti live weight gagayem ken kabsat kang kanayon nga mangmangig tayo pababa ti panaggatang dati baboy live weight ngem di met bumaba digiti feeds nga maipakan kadigitoy nga taraken gagayem kabsat sabagay kadigiti merkado publiko aduna po digiti nagipababa iti presyo ti karne ti baboy adda plan-planwen apo when you swat paigit din dati Hog Racers Association ti Paway nga wagas tapnon ti kasta makaabrot digitoy hog racers gigiyem ken kaabsat dita Paway but exclusive para kadakwada dito nga programa padaanan nyo apo makainuman dito ni Ma'am Mayulin Filomena seknan iti dito apo nga banag then adda manen apo nasabat wenno na konpiskar nga 600 kilos nga imported pork meat gagayem kaabsat iti Paranaque amuyo no maminsan may sa kadagiti mang pababa po ti bayad digiti taraken tayo especially karne gagayem keng kaabsat ket gapo iti kaadda digiti imported meats chicken meats pork beef dita merkado gagayem ken kaabsat so nga digiti agtutumbok amin pakairbanan na po digiti smuggled when illegal ti pan nakaiserrek na siguro may sapay po kadagiti kang runaan nga ipadanon mi kada kayo the Energy Regulatory Commission ERC inikat na po deti bileg ti resolusyon nga mangipalubos kani National Grid Corporation of the Philippines nga agsingir ti franchise tax kadagitay consumers ada deti sumadan apo ti ERC nga mabalin na pagbabaan ti bayadan digiti end consumers ti elektrisidad kadagitay electric cooperatives sapay apo takaraman tayo iti biang ti Ilocos Norte Electric Cooperative nga bumaba once nga maimplementare na po ti panangikat ti ERC iti bileg ti resolusyon nga mangipalpalubos iti National Grid Corporation of the Philippines nga agsingira po iti franchise tax kadagiti consumers gagiyem ken kaabsat so digiti apo digiti insagana tayo gagiyem ken kaabsat nga intay trataren ing kami dasar kada kayo lasod ti maysa nga oras para ti manakaidano ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ka nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns digit babae kastamet ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Sa nga pulo ket 3 minutos pasado alas 12 gagiyem kabsat mapatapatapo nga milyon nga dolyar ti balor di tinadadael gapu ti wildfire di Hawaii gagiyem ken kabsat kang donan di mawiken lanay kakabsat ken gagiyem kadwa na po kadagitay wenno det bilang di ti pimusay rumrumar apo ti 30 ket nemen nga bilang ti natay gapo apay laing nga po iti wildfire kadwa na po kaditi natay ket residente iti digiti na sa nga lugar babaen ti suffocation kalpasan nga maabutan da ano. Okay, idi dito yung gundaway adaman na po iti linya tayo. Thank you very much manen kani Mr. Chris Palacio maki-update tayo apo gapo ta ado dili dumandanon nga adda digiti na sa pulan dan digiti kabagyan da addan digiti nakapag kikita dan nagtitipon dan nga maddapay laing nga po digiti mas birbirok wenno saan pay nga nakapagkikita gagiyem ken kakabsat so agsubli po nga makainuman tayo ni Mr. Chris Palacio. Sir, naimbag nga rabiyo dita isla ti Hawaii particular iti Maui live ka manen iti damdamag ni Berdo. So kumusta sir after 24 hours kasi nakainuman da ka man iti kalmanen adu digiti dumandanon pelay nga aging kakadagito ket adda pela digiti residente dita Maui especially Lahaina nga birbiruken da digiti kapamilyada apo Palacio sir. Good afternoon, good evening dita Hawaii. Kinagpaisoanan natin agpaiso dagita nga damdamag talaga nga adupay lang ti mapuppukaw ken itatata madaman ti kasla retrieval operation da adun ti makitkita da nga natay. Natay at the 36 nga confirm yung ti rumrumor nga balita ket nasurok nga sa nga gasot. So Jim sa gasot hampay nga kumpirmado. Okay. So yung confirm is 36 heads, 36 nga katao digiti pimusay. What about digiti mapukpukaw adda kadibilang nga naiparwaren babaen ti gobyerno numano digiti mapukpukaw apo Palacio?
Ginggana ita kat awampay ti kasta nga numano ti bilang ti mapupukaw ngem sigun ti warwara si tata nga damdamag ken ti kasta adu nga talaga ti mapupukaw. Okay. Yung retrieval operation, pakayo suswatan ti retrieval operation, sir. Di kita na uram nga balay, ije taaw, yan di kita na stranded nga luglugan, nga di kita nairaman nga ng uram. Iso amin yan, sila ti luglugan, ti kalsada, balay. Talaga nga napagsardeng damot ti uraman kat itata iso nga talaga ti madama nga obra itati gobyerno. Okay. Ada ka diri kita uswat ti gobyerno nga panakikoordinar di kita mapukpukaw ti kabagyan na tapno ti kasta ma-consolidate marami di listaan tapno rumwar ti official list numano di kita talaga mapukpukaw Apo Palacio. Yeah, adda amin na kita ken ti Red Cross ket adda ti siguniti daw ket adda ti listaan dapat aginggana ka digito ket awampay ti talaga nga official numero. Okay. But ti Red Cross addan ti nagited no kadigiti kakabagyan da no sino digiti na pupukaw. Okay. Okay. So kada gitoy yung retrieval operation sino ag-ususwat sir? Fire protection, police or adda digiti timulong from other state or other island nga imay dita Maui tapno tumulong da para ti retrieval operations. When kang runana digiti National Guard na-activate ti National Guard ken ti federal raman ti sabali nga county ti Terong State. Okay. Digiti mabirukan nya bangkay especially ti takdang digiti na uram nga balay digiti adda digiti isuswat da nga panaka test tapno ti kasta alis to pan nakabigbigda ket mai confirm kadigiti mapukpukaw ti nga kabagyan digiti residente dita Apo. Sa sigun iti news ken dagiti kasta nga rumrumor tata ket aramidan da amin nga pamuspusan tapno laeng mabigbig digiti nga nauram wenno masapulan da nga bangkay ngem like I said aginggana ka digito awampay ti kastada no sa sinno dagito nga tattao ay kunakon umuna pa laeng pakamuan da digiti talagang nakakapagyan da. Okay. Okay, based on investigation, Mr. Palacio, kasano nga na-trap ti tao iti uneg tilugan? Is it ilibas na, iyakar na di lugan na, but awanin di kiti pagnaan na, no di ket sabaten din di apoy. Ganun ba? Kasi di pa iti pasamak, Mr. Palacio? Yeah, tay ko na kaslat na po di kalman kan siguro nakita yung what 20 video na mga impyerno asok apoy da amin nga debris nga kaputi angin na gadon ti matultulit kat so amin nga na ganan tsaka mga saritaan nga talaga nga kasla impyerno ito lang iti makakastak nga nakita. Okay. Okay, Mr. Palacio, kunayo, before nga napasamak ti wildfire, nangato ti temperatura. Then, na-create ti apoy, binuyugan deta, di napigsa nga angin, gabutan dati sa balipay nga didigra, nga isot nang itunday ti abot na kadagitay commercial establishment together with residential areas. Yung temperatura na ganun, base ti kaadnam dita tinumano atawenen dito ti na experience ti Maui nga nabara kababaraan nga temperatura Mr. Palacio. Kadaita nga aldaw talaga sa balit ti temperatura sa balit ti panahon nga talaga almost 22 years kuntulen but dito ilang ti pasamak nga talaga napadasa. Adda manu nga aldawen, wenno manu nga bulan, manu nga lawasen nga maiki-experience ayo, tinapudot nga temperatura before nga mapasamak dito nga nasa nga uram, Mr. Palacio.
Well, manipod summer wano awanan ti natin summer dito ikat napudot mat kaday nga aldaw nga talaga wano nagrana ngamin dijay bagyo ko natay kumata hurricane nga napigsa ti angin so kadijay nga pasamak talaga nga anaganan sa Bali nga talaga ti panahon maten dito. Okay. Yung retrieval operation na inline ka digitay mapukpukaw, ada ka di inted ti gobyerno or digiti operatibas no kasano ti kabayag nga sa pulenda ti kasta ti bilang na more than 100 nga tattao nga mapukpukaw apo palasyo? Awan ti bagbagada no kasano ti kabayag na but ti amok nga mapaspasamot tatangar aramedyan talaga nga unurunda aming nga establishment no aming nga pasted. At nulaing masigurado ka nga talaga nga awanin tinatrapo no at daman bangkay na start. Okay. So yung mga establishment na naabutan dito adda dito reports nga adda na trap, adda na iba na pupuk sa jay, then na uram. Apo Palasyo. Well, sigun iti damag tata kasta ti rumor but like I said, I want to confirm nga talagang nung manu no ana nga talaga no adudang talaga no adda. Okay. Yung business sector dita ada ka dito nag-recap or totally nga nagsiran gaputi pa nakauram na or nairaman meron ng ganon ada ka kasjayen kada establishment to Apo Palasyo. Well, iti lahay na mismo nga nakapasama kan dito nga wildfire talagang totally closed. Okay. But ijay asidag ti evacuation center, digiti inaramid na nga evacuation center nga hotel. At digiti store, iso ti nga naapektaran, so iso dati nakalipat. Okay. Ada digiti news nga, ada digiti pagtrabahuan dita, especially hotels, nga i-providean dati pag naedan digiti empleyado da nga nauraman na tapno makapagtrabaho da. Is that true? Agpaiso deta, Apo Palasyo? Well, agpay so dahil may karaman dagiti naganak kanya at dada iti hotel ka nga pagbubraan na ket iti bigat natawaga kita ket kuna ni mother ko nga pinagubrada ita at nulaing at least tumulong damat iti kadagiti evacuees ken dagiti turista nga dapay laing natrap. Okay. So yung parang stay in na da ijay hotelen ag trabaho da then doon na rin sila titira. Ijay meten di pagyananda pag naidanda Apo Palasyo. Pudno data karo. Yeah. Okay. What about yung rehabilitation di kita pagtaengan? Kumusta ti damag? Especially kada kayo nga nauraman amok may saka ka din nauraman Mr. Palasyo. Ada ka din report from the insurance nga di kita sumangpet dita nga mabalin nga mang reconstruct, mang rehabilitate or mang sukat, mamimpinsan. Kada kita nga pagtaengan nga nauram, sir. Well, aging gana kada gitoy ket there is still gathering information, something like that. Talaga ti insurance ket matapos mat nga i-file me mismo nga siya nga kunti bakit ko tatay nakasarita mi timawag kami iti PIMA ito di federal naikarida mat nga talaga nga adda tulong data ti dimi amono kasano ken kaano aging gana kadagitoy ket anaganan they're still gathering information that pinag-file me ti insurance. Okay. Kayat yung kadi nga sa wen niya, parang hindi 100% nga sukatan ni insurance firm digitay pagtaingan nga na uram. Data pa lang ti masigurado nga sumbatan mo 100% nga sukatan da
But in karida mo na talagang tumulong. Okay. Di ba yung sa premium ni insurance, naka-note sa dyan, no kasarot gatad nga maawat mo, once nga mapasamak, tikas di pagtainga, maawat tikas dyan, premium or kontrata. Apo, Yeah. Ada, but like I said, sabasabali nga insurance, sabasabali ti policy na. So, like I said, hangko nga may pagano, anya ti sa policy ti tumunggal may tanga insurance. okay. What about the government? Gobyerno di Maui and together with the national government in Estados Unidos, ada ka din di kita nakadanon ka na kayo, nga kasla tulong, Apo Palacio? Aging gana ka dagito, mostly dagito evacuees talagang hangag sardeng titulong. Okay. Yung gaputa daat ito yung antikasisin ko, damot pa lang, na natulong dagito kakabagyak. Awan pa iti nakasla na awat kumat sa ti federal, wano ti state ti gobyerno, but tayo ko na akong adon ti inkarida nga talagang tumulong da. Kahit kastak pa dito sa uni governor mi dito itatay nga talagang emotional nga aramidin da amin nga tatnon matulungan da kami nga napeka. Okay. Ada ka din kita rumor nga reports dito ada kita national officials especially President Joe Biden, the Vice President, senators nga mabalin nga may mangkita ti estado yo sitwasyon yo idagdama ada kita kasdayan sir. Aging awampay ti nadamot ti presidente kan vice kan senador, but ti governor mi dito kan senador mi dito is anhenda at ni governor mi tatayen kastan so. Okay. Okay, sir. Yes, sir. Okay. Thank you very much once again, Mr. Chris Palacio. Itindad mo gundaway nga maka-update kami. So, as of this time, 36 to confirm nga natayen na Mr. Palacio. Confirm, data ti confirm. But lumabas ito balita nga more than 100. Okay, so expected nga umato pa yung 36 gapo iti agtuloy nga retrieval operations. Agpaiso data ka, Robert. Okay, sir, once again, thank you very much. God bless. And kadanggay na kami, agkarkararag para iti alisto nga recovery, panag-recovery, ti lugar, kang runaan na digiti umili nga kaskada kayo. Okay, thank you very much once again, Mr. Chris Palacio. Agyaman akmet kada kayo amin ka Robert, ti karkararag yung kang runaan na iti sibubuong lahay na Maui. Okay, DJ gagayong kabsat ni Mr. Chris Palacio, manipo DJ lahay na, isuna from Barangay Ver, Dingras, Ilocos Norte, gagayong kayong kabsat. So, expected po, ma-expectara, nga gapoy nagturtuloy nga retrieval operations, posible nga manayunan pa, DJ talupulo ket inem, nga naka-record tatan gagayong kayong kabsat, nga pimusay, DJ more than 100 nga mabirbirok la mapukpukaw gagiyem keng kabsat DJ ti basehan base apo ti biang ti gobyerno ti bilang apo digitay mapukpukaw ano mi apo anytime nga dadi updates makaalat tayo apo kaditi kakadwa tayo or gagayem tayo apo nga DJ lahay na Maui kakabsat ken nga gagayem tapno ti kasta ma-updatean ta kayo digiti kakabagyan nyo apo dapat makontak yu ida no kumusta ti estado da kakabsat ken gagayem di may isang kabsat ni mother-in-law akit na uram ti balay na ngem kinupkop DJ friend na gagayem kabsat so with other relatives EJ Maui kakabsat ken gagayem gabot adda digiti kakabagyan tayo apo EJ lahay na ngayon mo na nga nakontak tayo dahil medyo handa makapagano handa di riknada gapo ka rin pasamak gagayim kakabsat agasim di pa nang describir ni Mr. Palacio nga trauma gagayim kabsat when no malaglagip mo when no mga ano ken ka kasla impierno
di nga rod, adapi ka dito, tapwa ka na po, nagtapwak di bye-bye, or sa dinula dito nga pagturturungan da, gagayim ka absat, dadidikit na nga iliklik di lugan na, masabat na medyo apo yan, then nasuffocate di dyan, natay. Yung retrieval operations, both apo, taaw, balay, dito establishmento nga na uram, together with na-stranded nga cars, nga dito yung nairaman nga na uram, iji apo dito pakayususwatan ti retrieval operations. Adamit na po dito timulong outside Maui, napandi di Maui, tapno di kasta, tumulong da po ti retrieval operations or anyaman na po nga mabalin nga maaramid. Yung rehabilitations under negotiations tibiyang di tay naka-insured ti balay na karita insurance company gagayem ken kaabsat base apo ken ni Mr. Chris Palacio papagayam so agkarkararag ti apo especially kaditi kadaraan te nga Filipino nga sapay ta awan di tay mairaman ngem para kanyak ka kasla expectarik nga dalata may raman kasi yung lahay na daw adut Filipino dita kagayim kaabsat especially Ilocanos adut Ilocanos yung report nga nakadado kano ti taga Barangay Ver dadigiti talaga nga dadakkel ti balay na nga taga Barangay Ver nga kakaduan ni Mr. Palacio nga nairaman gagayim ken kabsat. Okay? Madamdama po, kain naman tayo ni Ma'am Mayulin Pilumena, manipod na po di Hog Raisers Association ti Paway. Inline na po kaditi plano da nga isuda apo ti manggatang kaditi taraken na baboy, digiti kamyembron da or kaorganisasyonan da, iti mas nangingina nga presyo ti live weight kumpara apo kaditi agan under tatangan rumrumar 160 to 170 ti live weight ti digiti taraken nga baboy. Ngem kasangwanan dita giyaman tayo kadito sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan. Manipod po ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio, kaya't nyo ay konsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan. Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Laudin na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti kahit yung patakdirin na pasdek, agserbi asipubudno. TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ti agtagikwa, Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street ti Sudad ti Lawag. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technicians tapno ornusen da ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Lani Corpus, iti Xiamen, China. Thank you very much kani Elvis Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, iti Hawaii. Ken pagyanamanan ti apo ni Honorable Sangguniang Bayan Member, Joey Soriano, maribod iti Ili, ti Banggi. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di serbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamatmatunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa ti damdamag ni Berto gagayim kay Kabsat. Ti damaga po nga dati more than 600 kilos nga nakonpiskarde di may sa pagtagilakwan ni Jay Paranaque. Karne ti manok, karne ti baboy gagayim kay na Kabsat. Amuyo, may sa kaniti bababalawen di kiti hog racers gagayim kay Kabsat. Di ti kadda di kiti imported meats. Kaniti nagduduma po nga pagtagilakwan. Kaya dito may sa kaniti mangi baba apo ti presyo kakabsat ken gagiyem nga mabalin nga ustudeta gabuta kadagitoy agreklamo apo di kitay hog racers gapu pailay nga apo ti kadda di kitay imported meats get maapektaran apo di presyo da gagiyem ken kakabsat presyo ti lakoda live weight or ije merkado mismo gaputa nabababa nga amang apo di kitay imported meats nga lako kaniti pagtagilakwan especially di kitay groceries or markets di kitay malls no ikumperam kaniti kitay local products tayo kaabsat ken gagiyem so nga DJ bababalawenda itatapo ada deti nakita nga gagiyem apo deti Hog Racers Association dita Paway Ilocos Norte nga kayat da apo nga isuda timang gatang basta rakit di ipakaamom mapangka umuraga ipakaamom mong karakwada first come first serve DJ tapnom yung post is 190 dakila po di diferensya kasi more than 30 pesos or more or less 30 pesos kasi ti rumrumar is 160 to 170 ti live weight apo ti karne ti baboy kadigitoy nga alaldaw gagiyem ken kaabsat isu nga napintas detoy at numabalin nga adaptaren saan lakit di nga apektado ti publiko gagiyem kay kabsat umiso di ipalubos ti gobyerno nga presyo nga nangat-ngato ti panggatang ni asosasyon kadiji dakkel nga tulong kadiji umili especially apo di nagpatpatanor iti tarakin na baboy gagiyem ken kabsat matulungam ni agtartaraken agpadpadakkel gagiyem ken kabsata nga saan nga agsakripisyo ti publiko the buying public yung end consumers yan yung kahit kung nga maamuan no kasano ti sikreto nga mabali na po nga adaptaren ti sabali gagiyem ken kabsat nga ili no makita tayo nga epektibo detoy nga gagiyem ken kabsat detoy asosasyon da apo dita Paway Ilocos Norte amo yung may sa ti Paway kadigitay kaditi mo unang aldaw ket narikot ti sitwasyon ti panakapresyo apo ti karne dita Paway but no umiso dito yung aramiden tinasao nga grupo why not nangat-ngatot paggatang da saan met nga masalungasing nga po yung price control iti munisipyo or the local government unit no anat ito yung nga presyo isumit laeng then nangat-ngatot ti pangangkat da kani agpatpatanor agtartaraken diri hog racers nga ti problema di ti hog racers gagiyem ken kamsat pababa ti panakabayad DJ produkto da wenno mapatanor da nga dimet bumaba DJ feeds wenno kasapulan da apo iti panang patanor ka DJ nga taraken nga dimet bumaba kun ada pay no daduma ti presyo iti merkado gagiyem kay kakabsat nga nukit kitain tayo
gatangin ni asosasyon di taraken, kakabsat kigigim, itinangat nga to, kumpara ka di agan andar, nga presyo, gagiyim kay kakabsat, matulungan ni agpatpatanor, tartarakin ti baboy, matulungan pa ti publiko, gatangin at nanginginakin ni hog raisers, nga di met apektado ti presyo na iti merkado, di kad ni end consumer, awan reklamo, gagiyim kay kakabsat. Okay, iti dati agundaway, live and exclusive, ni Ma'am Mayulin Filomena, manipod po ti Paway Ilocos Norte, magidadaola po ka ti Hog Raisers Association, dita Paway Ilocos Norte. Ma'am, good afternoon. Thank you, iti paay mo agundaway, iti programa tayo damdamag ni Berto. Naimbagamalim mo, apo Mayulin Filomena, ma'am. Pagmamalim mo, Sir Robert. Okay. Okay, ma'am. Okay. So, mabalin, i-explicar tayo, DJ, procedure or wagasyo. DJ nga ruti dayawat kada nga programa. Gatangin yun ni Baboy, kani agpatpatanor, itinangat nga tong, hindi may ito nga presyo. But saan niya apektado? Ti presyo yo, ije merkado. So, kasano nga nag-come up tayo di kastoy nga disenyo, ti may isang nga programa, Ma'am Mayulin? Actually, sir, nagka-trial kami matindi, nagparparty kami matindi, nangiput up kami, imununa kami nga nangiput up si co-op ni. Nagsanggasat, tama di kami matagkinawakan, nagsisina kami, ito nga ito na ituloy na nag-retain kami si asosasyon. Ito nga, amumi nga deta 190, kumikita nga talaga si Mr. Rita, nagkwentwentaan ni 110 gross margin nga talaga at daki pati nagdendot gayan. Nasal pa yan gayan. Iso nga kunani, hindi kwa, idaw-dawat ni si LGU, hindi kwa, 200 lang kuma. Si mamainting niya 200. Laklako damot nga nili, duwat 350. Ganda po nag-ibabada, adumot naglalako ka na kwa dati 300, iso nga okay lang na pwede nga presyo. Kaputa, aduti may palpalapayag kanya nga actually dito yung batas work nag-alala na kami mo 200 kada 190 kada 195 yung pila problema mi ngamin nagkiyahente nababamot na unay yung pinag-alala na kami titipada ng hagwisa rin ipasa damat na road 200 kita batas ipasa damat 195 na madamdamag naman basta aduti suggest kanya nga ubasidad kami manan dito nakatugaw Paway ireklamo mi kano dagiti yung ahente kunak free trade tayo madi tayo mabalin nga paritan ita nakbat analyze do dito kaya nga itod kada kwada halap pa ako na amat te problema mi mat sir awan mat agala ka dagiti baboy ni. At nimit vendor, no nadamag nan nga 170 tinagalan ni ahente, 170 mat tinagalanan. Iso nga ni ahente ibabanan to manan ipanan to mga 116 tapno adalang makita na matliman. At sir kwan nabayagan na kini nga plantado ni di mangiput up si Westo me di palengke yun. Nagkitingan min hag-racer sir, very busy kami mag-atin, awan mo maayaban nga agpantay, awan mo empleyado ni. Tata, nagpagpakaasi ang kadagiti active na member tayo laki hag-racer na lumabalin, ure basit la dyan kitaon tayo, tulong tayo, kadagiti pada tayo nga member, ure kadagito ilang lin season nga karigat naglako ko na. Ito nga nakabukol kami si team, nagala kami ti 190, insurot ni matlat at presyo da nga 300 dito palengke ni. So, hindi tamo mi ti aglako sir ako hariga, talagang hariga aglako. Ito nga intulag ni kadagitay pagalaan ni ti baboy nga member malati hagkaitar nga tulungan da kami nagpa-order. Actually sir, hindi tamo mi aglako gudwa na lang tinalako ni. Ti pagsayaatan na lang at dito'y karinderya alaat amin ka madimalako. Kung nga taksil nga sakripisyo mo, sir, kaya nilang makatulong mo si pada mo nga hag-racer. Okay. Okay, so exclusive DJ presyo yo from within the vicinity of Paway only and for the members membros kada iti asosasyon apo Filomena.
One sir, talaga nga para member lang dito sir. Member lang ti Paway Hog Racer Association sir. Okay. Yung pwesto ti ano, so adda pwesto yu di tiyendaan nya dito ti pakailakwan, di gatangin nyo kadito kamiyembruan nyo kadito ti Paway Hog Racers Association. One sir, na-i-tiyempo la unay sir, ta ada ka memberan mi nga dating ada pwesto na, tatan ko na nakada kami, kita, injak kaya nga i-maintain di pwesto ko, kaya yo ituloy yo, kuna na. Member tumatiso na ti Hog Racer, iso nga, okay, baro ko na, pagkasalitaan tayo tulad na nagastuon. Basta, ada internal arrangement member tatan sir, at itinulong kami, umay matubulong no daduma, han mo no daduma. Basta amin nga ko sir, na example la unay dito pinag-way na kaligay nga pwesto na sa tariga nga lako iso nga nakaala kanya. Okay. Okay, diyan sa Paway kasi tinumrumar kadagiti other municipalities 160 up to 170 ti per kilo ti live weight. Dito Paway, isumit nga kastamit nga presyo, ma'am. Injak may baga sir, no kasano ti pinag-alala ka dagiti pada nga meat vendor ti palengke ni sir. Matamdamat ko agi pagpagamat ka dagiti member ni ti Hog Racer, sa lakas ya sir. Dat kimat kunan ni kuma, uray no agi pabaga, basta isurot damat nga ibaba, jay presyo ti karne, ngam sanbat. Ito nga kunat, uray may sala di partion tayo, dua-dua, basta at least makatulong tayo ti member tayo, sir. Yung 190 nakuha yung flat DJ, regardless the size or kilo ti baboy, flat 190 diretso. Haan, sir. Haan. Ag-bracket kami matlang. Ag-down 5 kami matlang. Okay. Yung 190 up to how many kilos? 100 up, sir, kat 190. No line of 9, 185. No line of 8, 180. Kasi, sir, ito pa 5 pesos. Okay, 5 pesos di pagbabaan na. Okay, yung 190, halimbawa, yan yung pinakamataas kasi more than 100 kilos. Adda pa'y lakita ta pwesto yo, adda pa'y la paghupayo, pagrentayo iti munisipyo, adda pa'y la ganansya. Yung 190 sa 190 or 185. Ma'am Mayulin. Adda, sir. Medyo taktalmat, sir. Adamat talaga nga maganan siya ni sir Karayjay. Kat maddi kami pa'y kwad sir Karayjay, maddi kami pa'y longlongganisa, maddi kami pa'y at chichicharon. Talaga nga karne lang di ilalako di sir. Okay. Okay, so yung yung pagbaba, meaning to say, no analisa renta deti saritaan tadata, Mamayolin, dakkel ti kita, ti agparparti, kadeti panagbaba, DJ live weight, kasi di met bumaba yung 300, Mamayolin. One, sir, one. Okay, haan niya awan ti obserbasyon nyo nga maparnuay ti misunderstanding iti nagbedngan yung miyembros karigiti pribado nga aglaklako iti karne di tatsendaan Apo Filomena. No, da kami sir asat kwa, mapamingamin matipila dagiti baboy me, handa mga magabanan. Handa nga magabanan sir. Iso nga teko na kon, dagay may isang apartyon me, kami nga malako nga talaga, kaan nga diretso nga malako. Iso nga da kami nga member, da kami matlatag titinulong sir. Teko na kon, iti damo mi tagparti, may kadwa ti agparti, at dagutwa na nga maginalako, ipagsakdanin kanya. As presidente, at talaga nga suportarak mat, dagiti kadwa, iso nga nalaklak ka, at least, siya kada karinderyak, malakok malata. So nga, dito nga aramidom mi sir, para ti member ti Hog Racers Association, haaming ranta, ti makikompetensya kadagiti meat vendor, dati mat nga iso ti alada sir, 190. Dati mat nga iso ti alada 190, 300 mat tilidbet. Iso nga pinagkunat, usto lang daya nga presyo. Okay. Ada mano ti members yu ma'am, ang dita Paway Hog Racers Association within Paway, mano? Idi kasagsagan ti ASF sir, umabot kami ti 276, around 300, more or less 300. Idi nagmaumawan ti ASF, adun ti nagikat.
Tatan takarigat manen ti aglako ta impos ko manen nga ada pwesto me ti Paway Public Market nga baboy laen ti hagreser ti maala adu manen ti mayap na agdebdep. Kaya doon, nagsubli, kapunta nanginginat paggatang yun, ganun ba? Yan, iso nga ko nakaroon sir, manudad do maupayak mo, dagiti sakripisyo may mangrugay kami, di nakikuha kami di AFF, nakisabsarita kami, nagpagpakaasi kami, di ko ano, dam kuryente. Anak, dagiti nga naaramitan, kaslala nagmau-mau-mawon, manito di na ti live break. Yan, hindi man lumaka ti live break, ako, magsupita man ng asosasyon. Anak, gaputan na irugini, nagkaming officers ti Paway Hagres Association, at dakam latag to yung manggab-gabay kadagiti pada ng Hagres. Okay. Ma'am, what if, no siya ko ma'am, miyembro akada ti grupo yo, ket ti baboy ko, let's say, 10 or 20, and ni Maki nga kadwak is 5 or 2, may isa, kasjay. Ket no ipilak amin DJ 20 nga baboy ko, so baka awan mabagin DJ basbasit ti baboy na nga maududing agpila. Apo Pilomena. Sir, siyempre pag sinubla kami matidaan mo, damot. Okay. Ba't nga gapo tabayin tayo JP lamong to si ka nga diretson. Haamot, sir. Yeah. Kasi da kami nga officer, sir, kadumot baboy may nga awang pa impil-pila mi pulos, sir. Pag bigbigyan mi pala nagkiti member. Okay ma'am, saludo po ako. Nangat nga, kasi di mo natatayan, yung analysis ko, parang ipapang ko, nangat nga to lang aro din di pangalayo kini agpatanor, saan met nga apektado di presyo yo dito market. Okay, so ada mensahem kaditi miyembros, tapnon na mas klaro di panangipila da kaditi tarakenda. Ma'am Mayulin, please go ahead. Apo nga pada nga hagreser di Paway, tekang kalayon kong nga ibagpada, nurigan-rigat at nakamlat na officers yo nga sarukod yo kan sanggiryo tinakay ko pulos baybayan. Kat dati pinaglapo ni Apo ti merkado ay ti public market tayo haan mi nga rinanta nga agnegosyo kami. Kang kanayon kung ay pagpagang asin no ti mayat no umay mangtod ti pagpuunan asin no ti mayat no umay mangi-share uray 1,000 uray 500 sa pagpuunan tayo open kay lapta. Dagi tayo baboy yun, namnamaan yun, ipila yun, adayo pay jay, pinaglako yun, ipila yun, tapos tunto no, maibos dagi tayo dadadakal. Laban lang, mga hagreiser. No, adang tulad na panawon tayo na ngumato man nun, tilay way. Okay ma'am. Maraming salamat po. Once again, thank you very much si Tinted Magundaway nga makainuman da kay iti deto yung aldaw iti programa tiyo Damdamag ni Berto. Thank you very much and good luck iti deto yung ganwat yo nga makatulong kani iti hog research dito Paway, Ilocos Norte. Thank you, sir. Sige, commercial ka. Daituyan tinor oray di nagisem ka di daan na lugan when no di mauawagan iti vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubliti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba
sa pare-parehas na lasa ng lechon manok dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Dapat nabatbati apo nga 3 minutos kasangwanan ti oras yung alauna. Suna pintas, gagiyim kayong kabsat. O kitain nyo yung 190. Adamit pala kitain na po, di kitay agparparti when no negosyante. Gagiyim kayo na kabsat. Okay, mabantayo po ka rin yung may isang damag. Nagdesisyon na po ti Energy Regulatory Commission nga suspensyon na timun una nga resolusyon nga mangipalubo si Dibiyang ti National Grid Corporation of the Philippines nga ipasa na ti 3% nga franchise tax dito kadagiti consumers iti kuryente gagiyem kayong kabsat. Tinagbalin nga advisory kinuna ti Energy Regulatory Commission iti may isang special commission meeting iti Agosto 8 nga suspensyon nan ti bileg ti ERC Resolution number 7 series of 2011 nga dito iti mangipalubos iti ipalpalubos ti nasao nga resolusyon nga mainayon di 3% nga buwis iti prangkesa ti NGCP iti agbinulan nga gastos para iti transmission ken masingir deto kadagiti distribution utilities gagiyem ken kaabsat distribution utilities kinuna ti ERC Chairperson Mona Lisa Di Malanta nga epekto ti kaudyan nga desisyon hindi nagbalin nga dandani may nga sentimo nga iti kada kilowatt hour ti maikat iti binulan nga masingir kadagiti agus usar ti kuryente. Base ngamin iti research ti legal service ti ERC ti buwis ti prangkisa gagiyang kamsat ket maysa nga direct tax nga iditawen 2002 laeng ket na didesisyonan ti Korte Suprema nga daytoy ket responsibilidad laeng kang runa na responsibilidad akin agem di prangkisa nga saan nga maipasa kadaytay end consumers. So yung ERC when deti direct tax idi 2002 gagiyem kamsat nga dinisisyonan ti Korte Suprema no aping itapay lang nga karawam ti ERC gagiyem kayong kamsat nga yung decision ng Korte Suprema idi 2002 tilaeng aken responsibilidad para iti pan nakabayad tinasama franchise tax ket akinigem iti prangkesa nga isu ti ERC nga saan ket nga rumbing nga may pasa kada iti end consumers no pay 1 centavo laeng gagiyem kamsat kinuna ti ERC nga ti National Grid Corporation of the Philippines ket day kaniti prangkesa baben ti Republic Act 9511 gagiyem kamsat ti babaen ti Section 9 ti Republic Act number 9511 ti NGCP ket kasapulan nga agbayad ti franchise tax na nga kaibatugan ti 3%
iti gross receipts iti pastrek da po nga naresibuan ken maala detoy iti mismo nga operasyon na iti nagbalin niya di kaudyan nga desisyon kinunat ERC nga agtuloy ti panangadal da iti agar-ari nga alagaden wenno regulasyon tapno no mabigbig no anapay di kitay mandato iti babaen ti Electric Power Industry Reform Act yung EPIRA Law of 2001 nga rumbeng nga napudno nga maipatungpal ayun gagiyang kansat yung mga EPIRA dito alagaden na po ti panaggiinangkat ti kuryente panag-distribute iti kuryente gagiyem kay kamsat. So dapat amu tayo no kas pagarigan suspensyonen apo ti Energy Regulatory Commission ti pan naka implementar di nga parte apo ti pamilin ket maikat apo di 3% franchise tax kadagiti ibakbaklay tayo nga nga member consumers end consumers ti elektrisidad gagiyem kay kabsat ammo tayo no kasano ti kadakkel ti maikat 1 centavo iti kada kilowatt hour kun gaya apo ket no daduma ket yung adjustment ti bayad ti kuryente ket ag-adjust ti DJ billion to nga kastoy ket ag-adjust ti 3 nga sentimos iti kada kilowatt hour agbaba iti 3 nga sentimos iti kada kilowatt hour so yung 1 centavo if ever dakkel ka di apo ti kaipapanan na kada tayo gagiyem kay kabsat nga end consumers surumbe nga po nga amwen tayo padasin dito apo ti makiinuman kada giti taga Ilocos Norte Electric Cooperative gagiyem kabsat no kasano ti kadakkel ti mabalin nga maikat from that 1 centavos siguro no aggagasgastar ka iti let's say 500 kilowatt hour so yan 500 cents di may ikat maki so medyo basit lang but still nga positibo kada tayo nga end consumers gagiyem kamsat gaputa adda ti mabalin nga panagbabana DJ bayadan tayo wenno presyo apo iti kada kilowatt hour kada giti makonsumo tayo nga elektrisidad padaan nyo apo maki-appoint tayo apo interview Gadigide apong taga Ilocos Norte Electric Cooperative, especially iti biyang ti board, no kasano ti kadakkel po, iti mabalin nga makaltas no kas pagarigan, maimplementar dito po, nga panangkat po ti ERC, kadito nga alagaden, nga maipatpatungpal, iti biyang ti National Grid Corporation of the Philippines, at tapno no ibaklay ti end consumers, digitay franchise tax, ti franchise tax, tinasao, nga korporasyon gigiyem kaabsat nga base apo iti linteg nga nang bukel iti nasaong grid corporation rumbeng nga no sinno ti akin hawak akin igem iti prangkesa iso ti mangibaklay iti 3% nga franchise tax 3% from the total gross receipts gigiyem ken kaabsat dapat amutay amin digijay ang mga na-implementaren di met implementar ni distributor kada tayo nga end consumers gaputa di tayo metam mo gagiyem keng kabsat surumbeng properly informed tayo apo may panggip ka dito aglalalo ka dito nga aldaw nga ti bayad ti kuryente maysa ka dito kang runaanen nga isapsapulan di Filipino kang runaan na kada tayo nga Ilocano at dapat dito tayo mangibaga gagiyem keng kabsat dandani mapanamin ti kuryente ti masapulak yan tapagtrabahwak awan mabati para kay pamilya yung ganun that's it anat ket nang sawi di jay nangina ti bayad ti kuryente gagayem ken kakabsat okay awan na po tinabati pa nga oras ti dating aldaw para yung programa ti damdamag ni Berto dede apo ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin ibati min tinatalinaay nga malim ti Biyernes agyaman kam tingi panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar.
Agtimek tayo kakailan, tapos maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay ito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta adda way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Edi may kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo tinagasat nga malim ti Biyernes, 11 di mabilang, idi bulan ti Agosto 2023. At ito'y manan ti programa Tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa di ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tilasot ti may isang oras, tapos na ituloy, ngay basa ti surat nga nakaipalaunan. Kinapalabas iti biyag kinayak, kay pagayam tayo, Abelardo.
Matanat ni Pagayam Teo Abelardo. Agyaman Teo ka rin sumaganan. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, maningko diti Wayanay, Hawaii. Kastamit din, di ba nagyaman tayo, ni Ma'am Lani Corbusi, di Xiamen, China. Thank you very much, Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, di Pearl City, Hawaii. Kaya pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member, Joey Soriano, di Bangi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Dr. Alan Taylan ni St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo di Baguio, kahit yung i-consultar iti doktor, mapali di doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan ni St. Camillus de Lelis General Hospital, amasarakan iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungan, North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kahit yung panak dire na pasdek, agserbi asi pupudno, ti TMT Construction Company, babenti pa nang imatun ti agtagikwa, nga ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Eli T. Marcos. Thank you very much kay Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka rin tinalalay nga aircon technicians, tap nurnusin da ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial, kukwa imat batunan, ni Engineer Neil Jose. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayak pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tagikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare di dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
Ato'y papagayam nga di tuloy nga basa para iti may katlo na gundaway. Ti surat nga na kay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Abelardo. Nalpas tinadaig ng tablado manong Robert nga timulunga. Sakbay nga naggaawid digiti bai wenno bakla nga nangimaton ti pan nakaramid ng tablado. Inyawat kanyak ni binati maysa nga papel di bangko wenno kwarta. Ngemjak ammo no mano ti kantidad na. Oh, Abelardo, dahito iti inkarimi nga tangan mo. Saan ko mga kayat nga awaten takasla awanti kais iskan ti kwarta kanyak. Mabalin kit gaputa saan ko nga ammo ti kantidad wenno balor na. 5 na pisos detoy. Tandan mo iti nagmalmalim nga itutulong mo para iti pan nakaramit ti tablado. Balikas manen ni Bina. Ay, saanen? Sa anak may tapatandanan? May kami nga talaga kinitatang dito itapno tumulong para iti panakaisagana ti amin nga makasapulan iti panagkasangay mo, Bina. Saan? Alaem. Alaem, kit no saan mo kaya tagastuin, gabuta. Amok. Saan mo nga mabigbig deto eh? Ited mo to kinitatang mo. Kitigatang na no, anya ti kayak mo. Gaputa ipilit namanong nga inna. Yasideg wenno in papitpit kanyak. Dito'y kabsat ko nga naaprusak ti dakulap ni Bina. Tinakalamlamuyot nga dakulap ni Bina, manong Ruben. Sa anak ko niya nakapagkidkid, gaputi papilit namin. Inalak nga ro deto'y ket. Mapana ko niti ayan da tatang ko. Tumulong akong sadyay. Sige, kinunana. Ngem sakbay manong Robert nga pimanawak iti ayan mi ken ni Bina iti dede agundaway. Minatmatak pa iti nakapinpintas nga rupa na. Nga dito'y nga nagsabat manen ti panagkinita mi. Imisem detoy. Ket urek la ni nervyos iti iisem na kanya. Ti apagbingi nga isem nga ditoy nga makitam ti nakapudpudaw ang ipen na. Ti panagbingi dagiti nakapipipintas wenno nakapinpino abibig na kabsat ko. Di makadano na kiti ayan datatang. O Abelardo, nalpasyo ka din di pinaubrada kita. Kada kayo. Ay, uwin tatang. Tatang, kanak ni Bina iti tangdang ko. Alain ka no ta. Igatang mo no anya ti kayat ko. Ape nga imawat ka iti tandan. Saan kumanak ko gaputa? Ingkarita ti bagita nga o may tumulong dito. Yan yaman ti paubrada. Imbagakmit nito datang nga mimpilit na. Insuksok na iti dakulap ko. So nga, inala ko na mga tamakagura. O sige. Amot tita, ikarga kiti pitahak. Ano agawid tanto? Idagas tanto no. Anya ti pakaumanayan na nga kayat mo nga magatang. O wentang, gayam, mumalimen. Adaban nyo di talikod. Adadyayan kiti intugot tang arwaten. Mapangkan agdigos. O reket, malmalpaswet ti panang luto mi di karne ti baka. Agdigos di taban nyo tang? Wen? Ang mapangkan agdigos. Agngatangataak manen manong Ruben. Ngamin, kadagupan titawen niya adda kitis. Dahito yabiyag. Kaunaan niya ta dahito nga panagdigos ko iti makunkunaban niyo. Ngamin itilaeng karayan niya da iti mismo nga kapanagan ken bakras ti bantay ti pagdigdigusan mi ken ni tatang. O sige. May kan ti tulnog kay ti banyo. Kinuna ni tatang ket dita nga intulod na ka talaga iti banyo. Iti uneg ti banyo adda ti pagsuyutan ti danom nga ipuligos mo.
Adamit tinakataya nga dakila timba, adamit pitabo. Isu nga, di ba nakakita ka kita nga gamit, amukon nga buyatak tibagik, tapnon tiga, madigusak, Manong Robert. Kalpasan ti panakadi panagdigos ko kapsata gapot awang metten ti maubra. Dalangin tatang ti makamu ka rin tinaluto. Nagsubli akiti ayan ten tablado. Anya na pan nakakigtot ko di pa nagsublik nakaalalis to Manong Robert. Nalawlawin ten tablado nga naaramid ka iti nadadae galamisaan nga naarpawan iti puraw alupot. Ken addapay iti maikadwa nga arpaw na nga daytoy ket asul. Asul ken puraw, ti makita nga uray met ti mismo nga entablado, isumet ti langana. Isu ti kulor nga agari iti dayta nga rabii, Manong ko. Ken ditoy nga dapat tinaipalawlaw nga kasla barikada. Nga kayat na siguro nga sa uwen, nga saan na basta-basta ti sumre. Anyan nga nagdaig ti lugar nga pakaselebraran ti kasangay ni Bina. Anyan niya nagpintas. Nalawat ti arubayan. Nakapimpintas ti arami din tablado. Adad nga pa daigen di iti lamisaan nga naarpawan ka iti lupo. Nagpintasin ako. Jak to pulis malipatan iting ganat panagbiag ko. Ti makitkitak na lang ti lugar na pakaselebraran ti kasangay wenno kanaganan ni Bina. Nadanon ti rabii, Manong Robert. Nang rugin ti programa ket kasangwanan nga marugyan detoy. Naawagan ti imatang ni Vina tapno mapanen iti naaramid nga entablado. Kabsat ko talaga nga saan kami nga napalubusan nga nakaasidig. Iti mismo nga entablado wenno makapagtugaw iti ayan dagiti lamisaan. Nagyan kami latan iti lawlaw tinasao nga salunan. Dito'y nga, anyan niya pan nakakigtut ko di rumwar ni Vina. Nagnadeto'y manipo di ruangan ti Banayda. Nga deto'y ket dinanggayan tinaparagsit a sunata, manipod ka rin tumutukar, kapsat ko. Kinibin ti amakin inana nga imulit ti entablado. Ket nagtugaw iti na ituding nga tugaw. Bimmaba di kiti agasawa nga da Sir Alfredo ken ni Ma'am Felisa. Ket napanda kadagiti lamisaan nga nagsursur ken nakay alamano. Kadagiti tattao nga imatendan iti nasao nga pasken. Dita kasla mabalod tiriknak wenno kasla masulek dagiti matak. Iti lasbang wenno pintas ni Vina nga imatangan wenno kitkitae nga adda ti rabaw tin tablado Manong Robert. Programa. Ngem may sa siguro kadiri kapintasan ket isu ti panagsusublat ti 10 ket 8 nga babbaro a mangisala ken ni Vina, Manong ko. Nakaigem da amin ti gitoy ti saggay sa nga rusas ket tunggal isala da ni Vina iyawat da ken kuana ti maysa kadagiti rusas wenno ti igem da nga rusas. Awaten met ni Vina ket dita nga kumarapet iti kapareha wenno kasala na. Dito'y nga kasla masagid ti puso. Ket kinunak iti kastoy ti bagik. Anihatan nga ragsak ko. Lusyak ti maysa kadigita nga lalaki. Lusyak ti maysa kadigita nga lalaki nga agbali na kapareha ni Vina para iti panagsalami iti sapita tukar. Wenno na sapita sukata. Ngem kasano ang mapasama iti Diyos ko. Arig na may saklay nga babaw na. Yarig ko ti bagit kay Vina. Nagkasat ket din digiti lalaki.
nagkasat ket din iti. Agbali na kapareha ni Vina. Iti dayto nga kasangay na pare di panagsala na. Dagita digiti nagay ayam iti panunot ko, Manong Robert. Daytoyen tinururay di nagisem kadididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na ba iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Nagnudo ti programa Manong Robert. Nababak nang dagiti taraon. Kang runaan natin na ipasango ka riti sa nga iti. Dita nga nairaman pa yen nga naipasango ka nakwada ti karne ti baka ngayon panmigan ni tatang tapno nayon ti sagana. E di malmalpas ti panangan kabsat dita nga isapul mo ti bagim no sa dinno ti mabalin mo nga pangyuryadan. Aglalo ka da kami kini tatang nga dayo ti pagawidan na.
At damit diri sumagmamano nga katalunan wenno kakadwa ti pamilya ni Tata Alfredo wenno Sir Alfredo kini Ma'am Felisa nga kaska na kami nga naturog. Iti saon nga lugar. Ngembayat ti panangyilad ko iti pagtutugawan. Iti asideg ti naglutuan da tata. Kaslaman an ninawaklat ta tilangan ni Bina. Tinakapimpintas nga langana bayat iti kaadda na ti templado. Ti simple nga arwaten na nga makitam digiti braso na. Wen kabsat. Bagay na bagay ni Bina ti arwat na. Saan nga kas digiti sabsabali nga nagdaeg wenno nangayid unay ti arwat na. Edi day di nga pa nagkasakay na. Lupay kas diti agay ayam iti panunot ko, ininot nga naalak, titurog ko Manong Robert. Nariinga kidi riingen nak ti amak. Kabilardo, aldawan na nako. Agring kanta, magantayo ka diti insagana da nga pamiga. Kalpasan na kita gawid na. Kinuna ni tata, inmulagat ko digiti matak at dati amak iti mismo nga abay ko. Ininot ko ti bimangon. Nabayag kay ka nga nakariingen tang. Naaldawan at metin saan pa'y una ay kabutaan, papada tayo met nga napuyat. Sige, umay ka niti lamisaan, ngayon sa Canada nga pamigatan. Mamigat tayo ta, agawit tayo. Napanak nga rin simurot ken ni tatang, ket dito'y nga kinarga ak ti plato. Kari din nakasagana nga, inapoy ken masida, Manong Robert. Ano digiti masida nga digito'y ket kapareho, digiti mismo nga naidasari di rami. Da kayo tam, saan kayo pa di amangan? Naman, sige, mangrugikan ta mga alako ni platok ta, mga anak natin kinakawit ta. Bayat ti pampanangan ko Manong Robert, dito'y nga, iwaras-waras ko ti panagkita. May sa ti kalikago mamakita di ti matak. Tinagkasangay nga ni Bina, Manong Robert. Ngayon di pa naiwaras ko ka di ti matak, napasungadak ti susungad da Sir Alfredo ken ni Ma'am Felisa. Oh, sige, mangang kayon. Ento na makapangang kayo, mabalin yun to ti agawin. Paglalo ka na kayo, Joaquin, ken Alfredo, Abelardo. Namin, ada yung ti pagawidan niya. Oh, sige, ma'am. Kinunak. Napaayak gaputa digitimet naganak ken ni Bina ti makita. Binalbaliwak manen ngayon waras ti panagkita kabsat ko. Ngem kaskas di nga awan ni Bina ang makita. Kamin anangan ken ni tatang, agpakadan ni tatang kada Sir Alfredo ken ni Sir Felisa. Ma'am, sir, mabang kami kita dayo pa iti pagawidan mi ken masapul nga may estimar di iti tarakin nga napanawan mi. O sige, gananad kayo Mangala kayo ni tricycle di data, paitulnog kayo ni sangit irang tay. Uwen ma'am, uwen sir. Nagpakada kami nga ruden ket rugyan min ti umaksaw tapno turungin min ti dakkila ruangan. Kada ito iti ruangan pare tinaladan. Ngem kaskas di nga jak makita ni Bina. Nga kayat ko kumanga. Makita sakbay manlay nga pumanaw kami iti naladan ti balayda. Manong Robert. Napaayak nga rod. Bayat ti kaadami ti kalsada nangalat ti tricycle ni tatang ket dita nga nagpaitulod kami ni ti sangit tirangtay. Gaputa madlaw ko nga napuyatan ni tatang edi pa nagserbina nga may saka di kusinero edi na party abaka. Nakadanon kami
mi kanitatang iti mismo nga kalapaw mi wenno abong-abong nga pagnanaidan mi. Saan na kon yung tugot ti ama kiti ayan di kiti pasto abaka, iso nalatan tinapan. Nagmay-maysak nga ro di ti abong, kayat ko di ti maturog ngem, sanak nga sekyanan ni turog no uray mariknak ti puya. Dito'y nga malaglagip ko latta wenno man aninawak latta, tila nga ni Vina Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat si Mang Peten ti ama. Oh, kamok no naturog ka. Di mo ka di mariknak ti puyat. Syakit na, mariknak ti puyat. Ay, kaya't ko ti maturog tangin. Sa nakmet nga, seknan ti pan naturog. Kanya nga rod. Sige tang maturog kay latan no. Kaya't siya di maturog. Oray ta, estimaryo metten di ti pasto abaka. Sakbay nga maturog ka kada kayat kong ibagaking ka, Abelardo. Anya dito tatang. Itay matmaturog ka pa'y laeng. Rimwar ni Ma'am Felisa. Kadwa na di kiti katulong aning dasar ka di kiti maka, kiti nabisaan. Apay ta. Adami sa abahanag na kiniddaw na kanya. Anya dito tatang. Kaya't ni Ma'am Felisa nga agnaid ka kadakuan. Agnaid kay di ba na ina? Anya? Anya ti ubrak sa jitang. Ngamin na dukano di iti ubrada iti eskwela nga pagisuruan na kit saan na nga may estimarin di iti masetas na. Iti masetas nga adda iti nangaramidan yu ti entablado. Kayat na nga damay sa nga tao nga masuruan na nga mga sistirwen ng mga disartari di masetas. Ket siya ti pinili na. Anya nga rin pinagbalin niya desisyon yun. Kaya't ko nga saan, ngem, mabayinak kada Sir Alfredo kani Ma'am Felisa. Engkid daw ko nga iti may katlong aldaw manipo dita. Keto sino pa mo. Ngamin kayat ko nga ipudno. Tipudpudno nga mangbalbal ko tititingin na tao. Tipudpudno nga nagkapwam. Kenno apay nga data dititeng nga tikapanagan. Abelardo. Nagtipnok daragsak kendanag. Iniday di nga nangig ko kinitatang Manong Robert. Anya tangami na talaga ti kinatao. Masumbatan niya ta itang di ano at sa lutsud ko kaliti. Diyak may buksila na balikas ti ama. Dahil tinang nangig ko kinkuana. Dahil di aksyon mo na akasyon na kung galagi sa bali na tao makakita kanya. Abelardo, nakasagana ka kadin niya mang dingeg. Ti panang ipalawag ko ken ka. No kasanungad dati di kapanagan. No kasanungad data nga babaunen da Alfredo ken ni Felisa. When natang, nakasagana ako. Magagara na ako na makaamo no anya ti budbud no ang kinatao. Magagara na ako na makangeng. Isumbat digiti adu sa lutsud ko. Dagiti nabayagi na sa lutsud ako kupikupan ti panunot ken rikna. Tatang na. Kasangwanan nga ituloy tayong ibasa ti surat ni Pagayam tayo Abelardo, agyaman tayo kaliso maganad. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company, ti 48A Kabungaan North Labag City, lauden ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, serbian na kayo nga si pupudno ti TMT Construction Company, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kayo patakdiri na pasdek, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Agyaman ti upay, ti Pugad Lawing Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City.
Adanda ka dagiti nilalay nga aircon technicians tapno urnusen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center ket kukwa imatbatunan ni Engineer Neil Jose Masarakan ni Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, dari-klik na inyo papagayam iti Baguio, kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo kani Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, manipod iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Ma'am Lani Corpus, manipod iti Xiamen, China. Thank you very much Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Ken maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Nagbuses ti amak. Sakbay anak ko Abelardo nga rugyak. Ngay pudno keng kati kinapudno. Sapay ta maawatam. Tinagbali na addang ko. Ti addang ko nga nang yadayukin ka. Iti biyang ti matao nga lugar. Ti addang ko nga aharig ko inlimeng ka. Ngay maramit ko dahil titap na maproteheran ka. Nga mabali na mailisi ka kang runaan na kanya. Palawagik king ka no anyad nagbalin wano kasano. Nga nabukel ken timaod ka iti dahito nga lubong. Abelardo. Iti tawin ko idi nga sa nga pulo ket siyam kadwak di papagayam ko. Naglayas kami. Napang kami ti makunko na nga dakkel na syudad. Ti syudad ti Manila. Dito'y nga kayat mi ti agtrabaho, gapu taawanen tinamnama mi nga makaadan. Gapu ti kinapobre ti nagtaudan mi a pamilya. Opat kami nga nagpupuyo. Bayat iti kaadami ti kamanilaan.
adu digiti panubok nga dimting kada kami. Ada dita digiti nangagaw ka digiti imet ning arwate. Tisang kabasi ta kwarta amin. Agingga nga arig na nagpalimos kami ka digiti. Ayan digiti dadakkel pasdek negosyo. Irigad nami ka digiti pasdek negosyo may isa nga grupo digiti lalaki ti masideg ka na kami. Nagdamag ti maysa no sa dinno ti kapuan may. En bagami nga ti Ilocos. Aga po kami ti Ilocos. Nag-interes na kada kami. Kit kinunana nga ipanda kami ti probinsya nga ti asideg ti Kamanilaan. Nga dito'y katanda di plantasyon ti kape. Ngayon saan nga may maysa nga lugar ti ayan ni. Inalanak ti maysa kadagiti lalaki. Kadin panak iti nalawang kasla kabakiran. Ngayon uneg ti kabakiran dita nga ayan, dita ti ayan digiti adu amula a kape. Tilay mo bracket mangkita mangbantay kadakwada. Maswelduanak ken malaksi diti deta. At dati maited nga kanen wenno balon ko. Dito'y nga naragsakan at kabutad damit laing ti mabali na pamataudan wenno pamastrika. Nagbali na ka na pudno iti amok. Iti pa nang bantay ko iti plantasyon ti kape. Agingga nga napanunot ko tinangaramid kada iti kubo-kubo nga kas ti pagnanay danta. Tunggal ayan ti ayos ti ubog nga aggapoy ti bantay. Adda na aramid a kubo. Dinayaw nak ti amok gapoy ti linis ti tinaramid ko a kubo-kubo nga pinukan ko kiti ayan digit kawayan. Nagpaaramid pa iti adado. Agingga nga nagbalinen nga regular ti umayda gaputa maayayod na ka digit kubo-kubo. Dito'y nga naamamok ti anak ti amok. Ti anak ti amok ani Melinda. Wen Abelardo. Ni Melinda ket nagbali na kaayanayat ko. Bayat ti kaadda kiti kabakiran. Ket dito'y nga masansan ti umay na iti ayan ko. Nga saan nga amo ti amok nga amana ken ti inana. Nakalipat kami. Naipaay ni Melinda ti bagina kanya. Agingga nga nabukel ti bunga ti pamateg wenno ayanayat me. Dayta ket Sika Abelardo. Napasnek ti panang dingeg ken panang matmatmat ko ken itatang bayat nga gis istorya. Kedi di madanon iti biyang ti kunana nga inak a Melinda. Mangrugin nga tumpaw digiti luwa iti matana. Timpaw digiti luwa. Ket na ininot a nagregreg nga nagdisupay kaditi duasa kana wenno tumeng na manungrure. Dandani di na idin maituloy ti agsaritang yung pinilit na. Enyanak na ka ti anak tinam. Ngem saan da ka maawat nga siyak ti amam. Wenno siyak ti anak. Nakaputo ti anak na. Agingga anak ko nga. Nadamag ko nga plano dak nga umay papapatay ti ayan ko a plantasyon digiti kape. Babayan ni di maysa ka digiti gayem ko. Gayem ko nga ang naed met laing kadakwada. Ngem deto'y kit tubo iti probinsya nga ayan ko. Nagdanag ka Abelardo. Diyak kayat ti matay. Kayat ko nga makita ka nga dumakkel. Kayat ko nga makita ka. Inlimeng nagtigayim ko iti sabaling kabakiran. Ket nagnaedak sa jay. Nupay kasta saan na masansan nga umay gapu iti amak na masurutan da. Nagdinamag ti panang birbirok da kanyak. Babayan ti panang idandanong kanyak ti gayim ko no kasta nga maisarong iti lugar nga ayan ko. Madanaganap. Siya sino ti pagkamangak. Estranghero aki tinasaong nga lugar, Abelardo. Awan ti amam mo. Awan ti amam mo ka mabali namang proteher kanya. Agingga nga nabukel ko ti maysa nga banag. Dayta ket ti panangalakken ka. Ket iyawid ka wenno ipan kay ti adayo nga lugar. Tapno didatan masapulan. Maamakak nga sika ti pagimurmuran wenno pagibalsanda.
Aglalo lang aruden iti madamag ko nga ti inam nga ni Melinda. Ket inpanaw dan iti nasa o probinsya. Agwalo abula na ako ni ti nasa o nga kabakiran. Nga ditoy nga, paspasarik tirigat, tuok ken iliw ken kaanak ko. Babayan ti tulong ti gayem ko nga nailimeng kanya, bueno nang ilimeng kanya kiti kabakiran. Kinid daw ko nga paliiwen na ti oras, nga awan tao iti balay ti ina, bueno ti amo. Ngem kinunana kanya nga, amuna no anya ti oras nga iruwar na ka ti mga iaywan keng kawinuyaya. Tapno, ipasyar na ka usar ti may duron niya tugaw. Data ti, inala ka gundaway wenno, plinanok no kasano nga maala ka. Babaen iti, panangagaw ko ka, ket may panaw kay isidong iti. Babaknang nga, nagtaudan ti na. Nagbalaigi kami ti gayem ko nga nangalaken ka. Babaen iti may sa amalim. Nga ditoy nga, nagkalugong kami. Inuray mi ti panaglukat ti gate. Ket di tarumar, tinakaikargaam nga maiduro na tugaw. Awanen ti sinayang mi agundaway. Tiningel ti gayem ko ti katulong winuyaya. Ket innala kami ten. Agsangit ka idi. Ngem di maikalba kalkan iti tugaw mo. Nagtartaraya kun ngay madayo, ket simurot met tigayem ko. Inamang miti lugar nga ayan digiti bus nga agturong iti Manila, nga imet-imet ka. Awan na pulos ti arwatem, awan pa ti ammo kidi nga ipakanken ka. Pagpian na nagbalin ka anatal na iti datay di bus. Agingga nga nadanon ta ti Manila. Ditoy nga sinarak ko manen ti terminal ti bus nga agpailukos. Ket naglugan ta manen. Gimata nga iti mabalin mo nga inumen. Katas. Kaya na dapay sabsabali nga mabalin ko nga ipakan no pay awan pa di makatawid. Pagpian na at dari iti tao nga naasi ka data. Ket ditoy ngayon surudan niya ti aramidek tapno tigas ta saan ka nga mabisinan. Bayat ti 10 ket 2 oras sa biyahe. Pagpian na nakadanon tayo ti Ilocos. Ti Ilocos anak ko. Ngem saan ka nagbayag sa dyan. Ngamin ket maamakak nga masurutan data. Dagiti parientes ti ina. Isu nga adda itay ti daytoy nga lugar. Bayat ti kaadda ti daytoy nga lugar nagpalamatay ti sango ti simbaan. Iti sango ti simbaan nga masansan nga ayanta karga-karga katapno dumawat tayo ti tulong. Naamamok da Sir Alfredo ken ni Ma'am Felicia. Inistoryak kadakwada ti pasamak ta. Ket dita nga kinukuk data. Imo nang impandatay ti balay da nga nakiatendaran ta iti kasangay ni Bina. Ngayon di makapanunot kik kinunana nga nasisiya at no agnaid ka iti kapanagan nga ayan ti pastuda. Kaya't da ka idi nga alan ngayon saan ko ngayon palubos. Saan ko ngayon palubos nga mayadayo wenno maipusing ka kaligito yung mata. Pat-patgin ka unay anak ko. Digiti rason nga jak kayat nga makita da ka ti adu nga tao taamangan no maidanon da ka ti babaknang nga kabagyan ti ina. Ket sunsunen da ta pabirok da ka. Pabirok da ta ket mabali na agawin da ka kanya wenno saan papatayin da ket mairamang ka. Kasaritaan ti biyag ko Manong Robert no kasano nga na itao akit ti daytoy nga lubong. Wen kapsat.
na itao ak babaen iti saan niya nagayayatan wenno saan ang paboran niya ayan na yan wenno saan niya maawat digiti dadakkel ti ina agluluan ti ama gapoy ti asik ken kuana kabsat ko inarakop ko detoy sangkang agsangit tata awan sa publik iti narik na kapaningipatig ko kanya dumdumuin na kunay agyaman natin ka kinunak manong adyo digiti nagkuranga no kumain palubos ko idi nga alaen da ka da Sir Alfredo ken ni Ma'am Felisa tatlo pagadalin da ka sigurado ken saan ko mga kasta ti kina-ignorante men no kinaang-ang mo iti lubo sigurado nga ada ko mamakunang masaklaya ada ko maibaga nga sursuro nagsinaayak babalawik ka di ti ama manong Robert si direk ka di ni tatang ay naramid na ti kasta kanya idinto nga nalawag ti pagtaktakderan wenno rason na nga prut-proteheran na idi mabalin niya pan nakaisagmak na ken kastamet ken pan nakairaman ko inawat kundi ta nga gasap ko nga awan ti ammo wenno ignorante akit iti daytoy alubo inturloy ko tinangarakop ken ni tata nagtimek manen ti ama ket kastoy digiti balikas na no adakan to iti sidong da Sir Alfredo ken ni Ma'am Felisa sursurugan ti agdayaw ipaay mo ti respeto kada kuada nga minisuda digiti tao nga kang runaan nga nakatulong ka na tsaka mo no kasano a pinadakkel ka no awan ti tulong na kanya amom ka di nga ididamo ti pangbibiyag ko keng sakit sigret danumak ti adu ti bagas pagburkek ket ti danum na ekatek isuti painom ko ken ka ngem gapu ti as-asi ni Ma'am Felisa nang ited ka digiti kaatas maniko di ili ket dayta ti perang padakkel ko ken ka so nga respect mo nila agserbi ka kadakwada isuda digiti tao nga arig na bakga tapnuran niya ganda tinasip nga tadalan ta Abelardo nagdamagak ken ni tatang palubusan na kading tatang nga mapamagipagnaed tapno siyak ti agistimar kad iti masetas ni Ma'am Felisa bueno engkari ka mapangka naluluwagan ti panunot ko nga panawenen tapno ti kasta ket Ma'am Amom ti lubo naluluwaganin ti panunot ko tapno ti kasta ket sarangtem ti anyaman na panubo nga saan ka nga agdipdipendar kanya amok ngagbalinto nga manangisakit ken dakkel a proteksyon mo da Sir Alfredo ken ni Ma'am Felisa no man pa nasakit kanya nga may sina ka amok nga amom ti papanam tunggal ka iliw na kinamok met ti papanak tunggal ka iliw ka Abelardo Pagayam sa Diyo bilay may lipas nga ibasa diti surat nga nakaypalaunan tinapalabas ni Biag kinayat ni pagayam ti Abelardo. Anya ti agbali nagasat ni Abelardo. Ibay sa nga ignorante nga mapanin iti tenga ti ili. Wenus tenga ti ili nga ayanda. Agbalin to nga tanga naragsak ni Abelardo. Ti amang na nga ni Joaquin. Naikat ka din niya namin pinsan ti kina kasla pa nang ipawpawil na nga maidasar ti anak na iti adu nga tao padaanan yung tunubigat papagayam kaputi tuloy ti may basa iti may kapate na gundaway ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti Biag kinayat ni pagayam tayo Abelardo pero nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin ibati min tinatalinaay nga malim ti Biyernes kakailan agyaman ka amting kay panagdingig ken panagbuya.
Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.